Bienvenidos a todos ustedes a un nuevo video. Y antes de comenzar el mismo, permíteme invitarte que si no estás suscrito a mi canal, te suscribas en este preciso momento y active la campanita para que YouTube te avise cuando yo subo video. Una vez dicho esto, comenzamos. El día de hoy vamos a reaccionar a una batalla, bueno, a la compilación de Villa del Mar, la gira de las Denver del 2020, las mejores rimas. Ya saben que esto es un, pues, un clásico aquí en el canal, una serie que, pues, la verdad hemos respetado porque me gustan demasiado estas rimas y estas compilaciones, sobre todo de la Dem, que suelen tener bastante, bastante jugo. Así que, pues nada, no me voy a enrollar tanto, link en la descripción porque el video no me pertenece y vamos a dar. ¿Cómo dice? ¿Cómo suena? Yo te he ganado en Santiago y en tu región, y me has ganado también, pero ahí ganaba yo. La misma paliza en otra localización, ¿cuál el pillo? Que todo esto se te vuelva tradición. Nunca me ganaste en Santiago y eso da tristeza, porque no mostraste ingenio y eso te pesa. Le ganaste al Andrew y a su empresa, no me ganaste a mí, le ganaste una hamburguesa. Oye, si te di mejor, llego el rap de la guata y los huesos. Han llegado y batallado, te rinde lejos, pero alguna vez le han ganado el que está en el espejo. Mira, cabrón, tú estás en la caca de la cabeza. No entendí que el karma le llega a quien no le interesa. Hoy día me cago aquí en tu mensaje y en tu pereza. ¿Sí? Dime qué hizo África para merecer la pobreza. Yo tampoco estuve ahí, a lo mucho hago freestyle, es un pseudo arte, pero tampoco deberías complicarte, tú tampoco tenías una forma de ayudarle, es que allá en la noche son muy pobres, por eso buscan de día amantes. Lo sacáis del medio, pero al final tu ritmo no es pro. En cambio, yo tengo el rap que lentamente ya se aplica. De Manchester me habla este marica. Yo soy el mejor arquero colombiano. A mí me llaman Escorpión y Guita. ¡Ey! ¡Escorpión y Guita! Yo soy Iker Casillas, te la tapo y tu juego se te complica. Hago lo que quieras. Y ya me puse atención porque en esta. Yo soy el. No les la gritara. No se vio que se la gritara, ¿verdad? Lo sacáis del medio, pero al final tu ritmo no es pro. En cambio, yo tengo el rap que lentamente ya se aplica. De Manchester. Me hable este marica, yo soy el mejor arquero colombiano. A mí me llaman Escorpión y Guita. ¡Ey! ¡Escorpión y Guita! Yo soy Iker Casillas, te la tapo y tu juego se te complica. Hago lo que quieras, de verdad que no es colega. Si este hueta ataja menos que el maricón de Johnny Herrera. Buena batalla para hacer pavimento. Yo sí la defiendo, defiendo los debates con razón y argumento. Este loco no tiene rimas en el momento. Es fuerte de opinión, pero débil de argumento. Dijiste argumento dos veces, ¿te cuentan su prosa? Dijo argumento dos veces y después llora por esa cosa. Eso no son argumentos. ¿Sabéis cómo se llaman esa prosa? ¿Cómo? Dentro de la jurisdicción le llaman apelación misericordiosa. Misericordiosa. ¡Cállate, guatón, hijo de perra! ¡Vos no eres tío de la escuela verdadera! ¿Sí? ¡Vos solo eres una guatona que anda con la pera! ¡Que en chucha me trajo a tatallarla con guayabera! Oye, pero si este es tatallaya del free, no es real nivel, solo me hace reír. ¡Pura histeria! ¡No aceptamos un club de rap, el club de la comedia! En tu tierra, justo a tu propia jurisdicción, morir deshidratado y por inanición. Esa batalla de recién fue batalla entre los dos. ¿Qué vaya a ser ahora que me tenéis que prestar atención? Te presto atención, veo su comunicación como la mierda. Esa jerga no me escucha de campeón. Te enseño a dormir porque eres fome. Decís que eres profesor y enseñáis menos que un administrador de Forex. Oh, se le olvidó la rima, al parecer. Oye, de verdad que yo tengo el nivel. Brother, yo tengo decibel. Está el teñido rubio, qué guay. J Balvin se fusionó con Shrek. Oye, pero esa rima fue obvia. Fue fome, le tengo fobia. Y tener la cara de mi novia. Tienen la cara de mi novia. Reunir las cinco piezas, pueden invocar a Exodia. Ay, culiao poco mío. Dijo que le tenía fobia y la cara de novia. O sea que a tu novia nunca se lo has metido. Pues ya lo partió en cinco partes con Exodia. Salí campeón. Yo tengo la cara de tu novia y por eso me molesta este guatón. Yo me parezco a tu novia, en eso tenés razón, porque me acabo de romper la cara y ella te rompió el corazón. Se veía venir, se veía venir. Soy yo porque soy el local. Y estos weones de Santiago ahora mismo me la van a pelar. Oye, tú eres desastroso. Tú eres cara de lesbiana, pero hoyo de hétero curioso. Oye, primer milagro. Oye,
hermano, primer milagro. Primera vez que el Kraken ha pasado. Mejor debería estar aquí, te da mal resultado, Santiago. Mal resultado. Dejen de hacer esa weá y mejor hagan algo que no complico. Yo hace rato que no compito. Vengo a la plaza a puro fumarme los pitos. El cabeza de balón y el cabeza de solito. ¡Pulo cabal! Acabáis de ocupar como recurso, herido una mierda en el evento. Siempre que me he metido con una mina, sigo con su consentimiento. ¡Quiero que te gano, Malvez! ¡Y el rapero de verdad, que pase rodamiento y que se vaya este pa' allá! Oye, esto es hip hop, un cojo junto a Don Francisco. ¿Rodamiento? ¿Qué guay, rodamiento me estáis llamando? Yo lo dije en cobardía y yo lo repito. Y ya no me tonquean con ese culiao ni cagando. Que me vais bien, como te explico. Que conoce el cabro rey y aquí soy el rey, vos el cabro chico. Así es como lo complico y con tu name. No cachaste, hermano, porque aparece Dirty Brain. Dirty Brain es la instrumental con DJ Premier. Este le gana mi doble oficial, pero no vaya a poder con el rey, es original. Hermano, qué guay. Hablado, es como decirte a huevo, no, a huevo, no, esto no es onomatopeya, te atropella el de al lado. Me preocupó porque eso fue perjudicial. Gracias a eso yo pude haber hecho mucho más, pero la verdad a mí me distribuyeron mal. Fui un antivirus porque gracias a eso no pude con un viral. ¿No pudiste con el viral? Oye, ¿vos crees que podí contra mí, pedazo de gil? Si no pudiste con el viral, menos podís con el viril. De Mary Brown tengo las cicatrices. Piensa que maldecir es decir más todo lo que dice. Todo lo que dice. Párate los pelos que tengo furia de frío. Tiene el valor. Salió de lo mejor. Este puro weón, vos no tenís fobia a Freezer, le tenís fobia al refrigerador. Primero que todo, le quiero dar las gracias al aguatero. Me salvaste del botellazo, compañero. Como freestyler, eres muy buen arquero. Sí, la verdad me siento triste. Quería batalla de serio y mírame encima para contar chistes. Ahora entiendo que aquí es donde naciste, porque te están dando agua y ni siquiera la pediste. Los pacos jaleros, los que le aplica el jale. Eso que no sabe, que no tiene la clave. Pero el de Lota, creo que no sabe. Viene de Lota y es más malo que Lota Schwager. Parral es un pueblo pesquero, un pueblo de arándano, un pueblo frutero. ¿Y qué tiene que Lota sea un pueblo finero? Si no es por ti, lo es por Baldomero. Voy metiéndome en canal, metiéndome en el... Matando a este carnal que no tiene nivel. Del Forex vamos a hablar, él no tiene poder, porque se suele estafar como Mauricio Israel. La verdad que nunca he tenido mensaje. Eres un narrador omnipresente dentro de este viaje. Ganáis las batallas nombrando personajes. ¡No! Pero yo compito dentro de los mitos, las leyendas y los ritos. Bueno, eso es siempre que compito. Si el troce me lo impide o si yo me lo permito. Esa la había visto en Twitter. ¡Bacán! Pero no la pusieron completa. ¿Saben por qué CZ es un mal poeta? Porque sin la lingüística no llega a la meta. Malo recuerdo, que no puede clavar ni tu puchay decente, solo tirándole tempo. Eso no lo entiendo y esto es más libre. Esto en el chueque, en la galleta de jengibre. Oye, tranquilo, que las frases no las pienso. Así de rápido corrí para la hora del almuerzo. Tranquilo, que te condenso. Al Guatón Barry le está ganando el benzo. Sí, me gana, pero no es conquista. Yo vengo de ende demonios penquista, pero no necesito hacer algarabía porque mi mente es distinta. Soy la resistencia dentro de terremoto que casa resista. No que tú eras de dadaísta, el resultado quedaba insta. ¡Oh, el culiao, poco mío! Me dice, vengo a lo maldito, yo con mi ganga vengo todo bendecido. Yo vengo bendecido con familia, no como ustedes dos, quinta dimensión, pura envidia. Quinta dimensión, pura envidia al batallar. Tú te batallabas ahí y nos querías criticar. Critica en la wea porque no pasaste nunca más. ¿Quién se arroja del barco no sirve de capitán? Pero cómo mierda si estoy hablando con el pelado Arturo Prat. Esa es la weá, ustedes son cabros chicos. Yo en el 2017 llegué a la gran final.
pero no tuviste la quality. Era Arturo Prat, pero era la weonao del reality. Espero que todos se acuerden. Soy el único representante de la quinta que la den pasó una ronda. Soy un robot y hoy día yo te digo Dream Oil. Andáis rockero, te creéis de Pink Floyd. Andáis de cuero, te creéis Prince Royce. Y yo soy más caro que el maldito Bitcoin. Supe que me tocaba con este imbécil y dije, vamos pa' donde Ceci. Todos creen que es inteligente en encima, pero pocos saben que sube la escalera para arriba. ¡Calla con chetumare! ¡Pero culiao, vos soy entero malo! ¡Pero te quiero, hermano! ¡Feliz cumpleaños! ¡Hoy día te traje mi coyoma de regalo! En las instrumentales, a los dos le voy a enseñar modales. ¿Sí? Vos herí un fome con chetumare. Todo festival de viña necesita su meruane. ¡Fome con chetumare! ¡Esa guá le decía al encima! ¡Ay, si el Bartel que anda en disco en las tarimas! ¡Te quiero ver cuando viejo y no tengáis serotonina! ¡Esa guá está reciclada! ¡Oye, camarada! Parece de que este weón no tira la talla. Y buscar tu pichula en medio de la batalla sería como tratar de encontrar la pichula de Kobe Bryant. Ok. Ya, griten lo mismo que todos lo hicieron. Saludos pa' YouTube, así no hablamos los chilenos. Ay, así no hablamos los chilenos. Hay que criticar al encima porque es roto. Cállate, weón, si yo te rompo el poto. No vine pa' que me cambiaran un llorón por otro. Dime, papi, ¿qué es lo que es, cabrón? Hoy día te gana el demente. Aquí en la quinta, lo mismo de siempre. Hoy día hay emergencia para el emergente. A ver si la pillan. ¿Qué mierda me dice? Este hueón es un mequetrefe. Te voy a ganar a ti, sea ese o ese. ¡Yes! Bravo, Dayan Huasca. Y tú estás a medio centímetro del polo de Alaska. Pero bueno, hay que hacer todo lo que clasca. O lo mismo de las placas, es lo que plasca. ¡Cállate, imbécil! Hoy día me cago en vos y en tu piño. No estoy a un centímetro de eso, mi niño. Estuve a un centímetro de ser Ronaldinho. No es de hierro, es de oro. Lo quieren todo, lo tiene uno solo. ¿Te das cuenta? Hay diferencia, lloro. Entre ser de plata y recibir plata y plomo. Eso me parece un chiste. Gracias a eso, Colombia tiene muchas personas tristes. Pero bueno, la verdad es que eso nunca te enviste. El trono es tuyo, porque tú te lo hiciste. Pero eso no salió de artista. Para mí, no le pegó a la pista. No sabe la octava, la séptima y la quinta. Y un tetracampeón de Yendo hace un demonio franquista. El séptimo fragmento, como el rap del norte. O querís darle el corte igual. No me hablís de mí, tetracampeonato nacional. Que a mí me conocen por eso y a ti por ser hermano el elemental. Yo ya lo digo, yo ya lo digo, como un tampoco. Tú estás testigo, pero lo que tengo, pero tampoco. Digo que eres del rap nortino. Te digo, esto es la funeraria, niños. Esa rima no me dio envidia. Aloha, Ohana no es Hannah Montana. Ohana es familia. Vengo hoy de free. Tú compites con Stick, yo con Lilo y Stitch. Mi coyoma de regalo. Cada Pedro Romiló tiene a su Fabricio Copano. Y ahora le gritan al encima. Es como ignorar a Piñera por Morandés con compañía. ¡Cállate, negro culiao! ¡Vos nunca he sido bello! ¡Me cago en vos y en tu sello! ¡Todo Pedro Rubinó tiene su Felipe Abel! Mira, con este argumento muy simple yo te derroco. Es como que venga de rey y yo lo derroco. ¿Te gustan los famosos? ¿Te gusta recibir votos? Murió Kobe Bryant, ¿y qué pasó con el piloto? ¿Y qué pasó? Eso sí fue evidente, pero Jesucristo fue el que regaló una serpiente. Así que ten cuidado en creer que viniste de vida y te topaste con la muerte. No, hermano, yo vine de Fruity Loopy. Y vos hablar de el efecto shooting, no lo entendí porque es complejo como Kubrick. Y lo entendí mañana porque es la ley de Murphy. ¡Yeah! Es el freestyle de la cuerda floja. No sé si te arroja, no sé si está congoja. El Mike, vos con una polera de Hawái. En Hawái no arriendan, alojan. Paseando directo por ahí. Y pasó el tiempo y fui muy feliz. No sabís lo que me voy a divertir. Llevaba mucho tiempo esperándote aquí. Aquí, si vos sois de Concepción, ahora solo estáis perdidos en esta región. Pero en todo caso te agradezco por estar aquí. Y bueno, agradece las metas que está en otro país. En otra. Una pata nueva, tranquilo, que eres
un culeo canalla. Cállate, culeo, que mientras yo andaba con vasallas, vos no escogíais la polera porque no habían de tu talla. Eso fue hace más de 20 años y tú seguís proclamando en tus manos. Han pasado entre todos los hermanos. Obvio que estamos en guerra desde que nos pusieron el nombre humanos. Pero tu rima estresa. Bueno, la verdad que nunca se condensa. No es para reyes ni por princesa. 911, hay un cojo con delirios de grandeza. Oye, se nota, perro, que tú no eres bueno. Yo soy como los griegos, porque los tronos de Zeus llevo. Yo era el torso, yo soy Thor saliendo con martillo nuevo. Cuando Thor, vos no vayas a pelear. Vos no eres Thor, vos no vayas a luchar. No vais para Serena ni para el Plaza Dignidad. Vos salís para la calle, pero a puro batallar. ¿Y para qué ponía así la boca hablando coa? ¿Crees que soy solo como boa? ¿Querí darme los golpes de Rocky Balboa? Yo quiero ser inteligente, tener de Flocky canoas. De Flocky canoas. ¿Qué estoy hablando, fracasado? Tranquilo. Este culiao no llega en el norte. Tranquilo. Este culiao no pertenece a este orden. Sí. No hay emergencia en mi mundo de oro. Yes. Oye, cabrón, no entendiste la fragancia. Tu alma de escapar de tu cuerpo tiene ansia. Está ya un trago de ayahuasca de distancia. ¡Cállate, abuelonao! Vos solo fuiste un fracasado en la pista. Vos no sois demonio penquista. Es que esta penca te tiene endemoniado. Eso es lo que este guata cantado. Y estaba del pico porque de chico se lo han violado. De tanto hablar del pico no ha llegado a ningún lado. No ha llegado a ningún lado. He llegado con todos los cabrones. ¿Dónde están los conscientes en improvisaciones? No hay recurso para punchar la wea, las violaciones. Como tú lo así, en ciertas. Estás en el alto, eso es verdad. Yo no presumo de mi saber. Tú presumes que sabes más que los demás. Y tú estás en el alto, o estás tomando alto con Gabriela Mistral. Tú prefieres la Mistral, yo siempre prefiero la Marcela, me gusta la paz. ¡Última! ¡Guatón culiao, vos no seas llanta! ¿Sí? ¡No te haya salido, chueca la tuerca! ¿Ya? ¡Este guatón culiao se tragó todas las llantas! ¡Como freestyler, meta que la llanta y nació Ghost Rider! ¡El mejor freestyler! ¡Tu chiste ya no te lo compra nadie! ¿Cómo estáis, tío, conche tu madre, que hoy día yo vine a ganar esta weá? Como allá afuera me dijo el RK, ahora vamos a ver quién es el César de verdad. Yo, porque la rima aquí se expresa, uno mueve los dedos, el otro mueve la cabeza. Cacha la simpleza, simio no mata simio, César no mata César. Tú eres un estorbo, vengo con la serpiente del Midgar al hombro. Mi rima bélica, voy a rayar reyes con sangre en una runa céltica. La vida no es alternativa, porque del momento que el papá lo puso nos obliga a marcar presencia. No critica a los drogadictos ni su procedencia. Nunca he pasado por el dolor de la abstinencia. Con esa frase nos retiramos de este video, o terminamos más bien este video, un poco alebrestado encima de... Pero bueno, en fin, no sé si así sea su estilo, realmente no conozco a este MC de todo. Lo había escuchado en alguna compilación, me parece, hace mucho tiempo, pero creo que estuvo fuera de las DEM, por eso tampoco es que conozco mucho su forma de rapear. Pueden dejarme en los comentarios si es así, pero pues parece que estaba a un punto de soltar un golpe. Pero bueno, también vimos bastantes rimas de SZ, que también creo que estos dos llegaron a la final, si no mal recuerdo. Por ahí llegué a ver un video en el cual decía final y estaban estos dos nombres, así que pues nada, espero que sea así. Bueno, yo al menos eso creo. La verdad, unas grandes, grandes rimas. Muchas rimas, creo que de Chile, por lo cual algunas no las entendí, pero del todo, ¿vale? Algunas otras sí, pero aún así no deja de ser una gran compilación. La verdad es que me gustó este video, y si a ti te gustó, deja tu like, suscríbete si no estás suscrito y activa la campanita para que YouTube te avise cuando yo subo. Recuerda que puedes dejarme en los comentarios si quieres que reaccione a una batalla en concreto, pues yo voy y la checo, ¿vale? También te invito a que me sigas en mis redes sociales, Twitter e Instagram, y mi canal de Twitch, por si te late el rollo del videojuegos, y también te invito a que, bueno, más bien te dejo otro video para que vayas y lo cheques, y si no estás suscrito, ahora sí te convenzas y formes parte de esta comunidad de Aztec Lion. Ahora sí, yo me despido, no sin antes recordarte que tengo el siguiente video con más rap.